Hake Tripura mwtai ni khoroksa leader borong gonang Devid Murasing botabuk tini nisimi Tripura wo thangai ajagani ha golao dai tui tai sakrangma mwtai wo thangai arani ha golao dawai tai baba goriani yakong ni ha borong ni kwbangma Tripura ni mwtai rong ni hamari tlangai Tripura ni simi New Delhi jora humui Tiprasa court Greater Tripura land tai Bangladeshi illegal immigrant ong Tripura ni dabuk bo horjagi angi tongmani amarong tui sanani tai kok sanani bagai bo thangnai humui hage teka se kok tuma Ramchandra ni MLA Devid Murasing Tripura Bangladeshi illegal immigrant rok raja saya teka habi tongmani no tuye bo Tripura ni BSF frontier headquarter ni Inspector General Sri Aswami Kumar Sharma bai bo malalaye kwbangma kok lam rok salaimani hake amo tini replace sopai ke hne bo bini Facebook o post khlai saka je borok busuk jora teke je o Bangladeshi illegal immigrant nong no raja saya teka habrene tuye samung khlai tongmani amono tuye shahor mani replace hoy tai borok Bangladeshi illegal immigrant nong no tuye je samung ya pri romani amorong no tuye oro sajak nor porna kha pori nai man tai je border area o kwbangma deploy khaimani illegal immigrant nong no tuye je tai je samung raja saya khai khajagi tongmani border area go amrong no tuye kwbangma sajak tai je bongni co-operator police tai je kwbangma je onyo tongnai rong no hage baksa buksu ko hini hinmanu je bubagra song biango thangka hai irai rok ne chung social media ni bising tirok bunugo hage kwbangma chung nugjagi tongo je bubagra song rok Bangladeshi illegal immigrant nong no tui samung khlai tongo borong no hornani bagi te kwbangma je Tiprasa rong ni tui samung khlai tongo Tiprasa student nong no tui borno te buku sagawti sanani tui Tiprasa rong ni bagi kaham khlai manani borok future ro thangai amono tui borok bubagra song samung khlai tongo Tiprasa rong te bu Tiprasa student nong no kusuk sakawo dagarnani borong ni future bright khainani hake norok nugna Tiprasa leader Ramchandra ni Saronjit chongro bojepur Bangladeshi illegal immigrant nong ni kok sawo Bangladeshi illegal immigrant nong no Tripura ni honani kok sawo bubagra ni kok bo sawo hake baksa buksu hunimano social media ro chungnu ko bubagra bai tamani kok saya hake MLA Ronjit chong simi kok sawi tong hne hake bubagra bini dagi mungbanyo MLA Saronjit chongbo Bangladeshi illegal immigrant nong no tuye kwbangma choba khlai tong hne chung saimano amo chini kokya khut sakbai thang MLA Ronjit Bobo sawi tong bubagra ni tui dulmong banyo sung samung khlai tong hne hake amte kheno baksa buksu nayo je bubagra songni mungrok tebo nosto ongnani mung tebo nosto khlainen nayo social media ni bisingte nor kwbangma fake account no kari jang nungna je bubagra songni hamya mamang sai tongo agi borok je dabi san tong purbo amte ken hamya sa tongo tabuk je manyang tong purbo amte ken haya sawi tongo hake amo sobni chayani bagi tabu ota bima yangi tong sobo kini kesaro amte ke banthewi amo yango klayang itong ada bino amo joto sina nangu Tiprasa rok amoni bagino jesa party fanong tung Tiprasa rok joto thanchakai je leader tongner bo joto thanchakai samung khlainyan nangu tomani bagi hingake jeng Tiprasa joto thanchakai a samung no jeng khlayanga ke jeng amti kheno manyang na chini manta soktero tomani bagi himale jeng social media wo chini Tiprasa rong no fake account kar wo hake baksu buksu ko fake account ya real bai fano je bubagra no kului ekdom kok sasawi tongo biko nini dabi sarmani biko nang Tiprasa ekot khameni hai irai rokhnai hake je Ministry of Home Affairs ni bisingte 19 May wo pura Bharat gnangai Bangladeshi illegal immigrant no rutugui borno tesa deport khlai rnai pushback khlai honai hinai je dagi mungre jangmani kwbangma haste in Bharat ni haste gnangai o samung no khlaijangnani ajagani government no hapang rokhnai hake biko Tripura tamni bagi samung khlaijak yang tong oni haste o khlaijak tongo hake amboda buwagrani je samung chaya khlaijak yangi tong hake a samung bai o samung no joto miligui nainai khake sobni chaya joto wan chugui nainai manai hake joto borok rok wan chugui se nainai nango omono tamani bagi samung khlaijak yangi tong buti hake samung khlaijak yangi tong a samung no sobnaragi tong hake ayang ni bagi dagi jak tong hakai oni haste ole khlaijak tong tamani bagi chin oro le khlaijak yangi tong hake o Tiprasa ekot haibo joto haste wono Tiprasa rongni khlaima haike khlai pe hake chini Tripura simda khlaijak yangi tong no ta onya haste o do khlaijak no o je Bangladeshi illegal immigrant nong no khlaijak mane haike amoro wanchugui naine nango amoni baginyo Ramchandra ni MLA Saronjit chong bubagra songni tui dulmung bai samung khlai tong Bangladeshi illegal immigrant nong no horida mano Tripura wo Tiprasa rong no joto thancha khlai kokti sarwoi borong no horida mano Tripura hapang samung khlai rida mano o borong no majbur da khlai mano o samung no khlai nani agi Tripura to norok jatan semano Bangladeshi illegal immigrant ST bo habo o jaga kwbangma
AC bo habo general bo habo wansa bo habo thuruk bo habo haike o jaga ni je indigenous tongnai agini je laibuma tongnai o jaga o Tiprasa rongni tomong no thinang koboi kok sanan thangkai tabuk bo thansa kari ko Tiprasa ro agi chini leader rok to samung khlai no tongo agi baksa buksu leader rok bo thansa kari ingmano wasu kok bang imano agi bubagra sombo amno thansa khlaini ni chai to tongo haipana amsuk lak Tiprasa amono bahike thansa khlaimanai Tiprasa rongni bokhawo ang thansa sinai jeng yok samaman sinai jeng borongno bises khlai or samungno khlaisinai agi joto no wan chugi naimeni yagulo je chini Tiprasa rongni manthai bahike manyang tong ko ayang je central je gosimani yagulo bahike o samung khlaijagi yangi tong haike amon baino sem khlaine ke je o Bangladeshi illegal immigrant no to ye ayang central dagi mani kubuna hasteo khlaika chini hasteo khlaijagi amo boda amte haingi tong kha amor haike wan chugui chini Tiprasa rok joto thanjake ekta kok je Bangladeshi illegal immigrant no hornani haike je chini je manta shokta rok manani amor no tui kok sagake je chini leader rok Bangladeshi illegal immigrant no tui je joba khlai tongmani amor no joto thanja khlai je kok hamia sayawi joto thanjake no kaisabo hetar krike kok salaigake jeng thanjake chini je samung sanmani amo mannai haike norok bahima tong comment bisiti sahadi haike o video no sajakai like redi tai o video no share khladi joto Tiprasa ni thani no o kok sogunya ningthu tai sak wan chungna ni rungthu bahai butui tai sobo nargi tong chini manta soktero channel subscribe khladi kaham tongmadi hambai khulumkha।